Agus sinna bhfuil gine Oireachtais na Gaeilge 2012 an saithe leis ar ceann tásúlagam go muinehar sásamh as an mlaise beagsan don méid atá tarlúins agus galamdíobh tá sé in áiríre fellán tolan sa Chonghaile. Beg nuacht TG Cahad an sa ag lehar tris sé Chonghaile nómh mar sin ná duine darú ar sin agus salabhácha míad slánagah nó fácha míad slánagah le Perth agus le rinke an seanos, seo chuimhnis Johnny O'Connelly ar a Musca agus Marian ní Chonghaile slán go fóil.